Selämneerim GRT kanalın siiredicilerini. Bu yıl Eni türkü festivali ikinci kerä Komrat kasabasının kultura evindä geçti. Eni türkü festivali 2024 Gagauz avtonomiyanın 30-uncu yıldönümünä adalı. 13 eni türkü ana dilimizdä gagauz kulturasının fonduna girdi. Bu yıl Eni türkü yarışmasına 13 pay alan katıldılar. Talantlı, genç hem anılmış çalgıcılar, onnar hazırladılar birär eni türkü gagauz dilindä, angılarını siiredicilär ilk sıra işittilär. Yarışmanın pay alannarına, artistlerä, jüri azalarına, siiredicilerä danıştı kultura bakanı Marina Semönova. Pek sevinerim, ani büün biz sizinnän var nicä siiredelim ikinci festivali, regional festivali Eni türkü. Gözäl bir festival. Sevinerim, ani bu yortu büün geçer burada, genä Komratta. Bu festivaldä bizim talantlı artistlerimiz kendi sanaatını bizä var nicä göstersinnär. Onnar burada yarışêrlar, onnar burada göstererlär kendi sesini, kendi muzıkalarını, kendi talantlarını aranjirovka uurunda. Ama bän isteerim sölemää, ani biz sevineriz hepsicinä. Neçin ani bu gözäl yortuya karşı bu festival bizä pek lääzımnıydı. Hepsini isteerim kutlamaa Gagauziyanın 30-uncu yıldönümünnän. Hepsicinä isteerim dilemää saalık, avtonomiyamıza uzun ömür hem dä usluluk. Saa olun, var olun. Eni türkü yarışması beş nominaţiyaya görä geçti: en ii türkü, en ii muzıka hem aranjirovka, en ii türkü lafları, siiredicilerin maasuz ödülü hem dä Gran-pri. Her gün var büük yortular. İstedim kutlamaa bu türküylän bizim gagauzları. Aldım bu konkursta ikinci payı, en ii muzıkantı. Üçüncü payı aldım muzıka tarafından. Sanêrım, ani beeneceniz, buyurun, sesläyin bütün üreemdän bizim Gagauziya. Biz ilerlederiz bizim gagauz kulturamızı. Biz yazêrız Gagauziyanın, her yılın yazêrız eni türkülär, angısına geçireriz yaşamaklarımızı da göstereriz insana. Gün oldu, yol açıldı, dostlar geldi, sofra kuruldu. Filcanlar dolsun, şarap aksın, bu yortuya bilä insan sevinsin. Haydi dönelim, haydi gülelim, bir oyunu bilä biz dä çekelim. Haydi dönelim, haydi gülelim, yortuyu bilä barabar karşılayalım. Biz duet Stanevıh kazandık üçüncü eri laflar nominaţiyasında. Lafları bizä yazdı Aleksandra Kristova, Kongaşçıkta yaşêêr. Biz ona çok saa ol söleeriz, ani o bizä verdi izin bu türküylän çıkmaa büün bu sţenaya. Çok eyecannandık. Gerçektän çok mutluyum bän. Bilmeerim, kocam nasıl. Bän dä. Şükür Allaha, ani büün biz buradayız, pay aldık, ödül dä aldık. Şükürlär olsun. Pek sevindim, ani bizä var nasıl gösterelim bizim gagauz diil sade kulturasını, ama gagauzda da var, te bilmeerim, nasıl gagauzça sölemää, самородки. Şükür, ani bölä te yaptılar ölä, ani biz yakıştı biz gösterelim, naşı var nicä yapsınnar gagauzlar. Te türkülerdä, sözlerdä, herbir iştä. Te muzıkada. Bir yıl önümüzdä var. Yani sadece istemää da çalışmaa, da eni türkülär çıksın ortaya, da bizim dä çocuklarımız, uşaklarımız seslesinnär onnarı. Da onnar da ilerletsinnär bizim işimizi. Hem dä gagauz dilini unutmasınnar. Bundan çekeder hepsi. Sevgi kendi vatanıma, sevgi anaylan bobama, sevgi topraa hem insana, sevgi hem Allahım sana. Sevgi kendi vatanıma, sevgi anaylan bobama, sevgi topraa hem insana, sevgi hem Allahım sana. Uçan sıcak Sevgi anaylan bobama, sevgi toprak hem insana, sevgi hem Allahım sana. Я первый раз участвую в таком конкурсе и получила второе место за номинацию «Eni türkücü» и первое место за лучшую музыку и аранжировку. За это я хочу поблагодарить Константина Душку, так как он написал эту музыку и аранжировку. И, конечно же, просто поблагодарить всех зрителей, которые нас смотрели, поддерживали, своих родных, любимых. Такие конкурсы нужно проводить часто, потому что я первый раз, я очень, очень, очень сильно волновалась, это прямо ощущалось, даже и в пении, и в целом. Поэтому чем больше будет конкурсов, тем больше мы привыкнем и будем чувствовать себя увереннее. Желаю, чтобы этот конкурс жил и проводился ежегодно, и плюс, уже имея этот опыт, проводились и другие разные конкурсы. Сегодня я захотела выйти на сцену в наряде, максимально приближённому к гагаузской национальной культуре. И я думаю, что обязательно мы должны сохранять вот эту культуру, наш орнамент, наши традиции и, конечно же, песни. Gözäl, tatlı laflar eridi, suudu canım, korlar yaşları, taşlar gibi düşerlär. Yaşamak şeker beni taşıyêr gündän-günä. Denizlerdän derin, soğuktan emin, kıyılarına umut verer eski sevdalı cannara bitkisiz kısmet, onnara bu sazdan yollamış cennet. Denizlerdän derin, soğuktan emin, kıyılarına umut verer eski. Zaman hayır olsun, biz duet Aliya hem Evdokiya Kösä. Bu günü barabar eşimnän, nicä dä herzaman, katıldık Eni türkü yarışmasına, neredä birinci er kazandık en ii türkü lafları nominaţiyasında. Bän pek sevinerim, çünkü biz bu yarışmaya pek hazırlandık. Ölä bir tema ayırdık, birlik teması, usluluk dünnedä, halklar arasında, insannar arasında. Da pek mutluyum, ani bizim saygılı jüri dä duydu bizim duygularımızı, bizim sevgimizi da ayırdılar. Bölä bir büük baaşış bizä verdilär. Lafları da bu ara yazdı kocam İlya Kösä. Biz barabar türküyü dä çaldık, avtor da türkünün İlya oldu. Pek sevineriz hem dä pek mutluyuz, ani bölä bir üüsek uurda er bizä verdilär. Bän sayêrım, ani hepsi bizim kollegalarımız da çok üüsek uurda gösterdilär kendi bilgilerini, kendi kuvedini bütündän koydular. Onun için gelän yıla da sanêrım, ani bir eni türküylän pay alacez genä bu yarışmada. Belli ki, jürimiz çok profesionaldı büün da er tanıtmaa deyni hem dä taramaa deyni lääzımdı çok kuvet koymaa da bän sevinerim, ani kuvedimiz boşa geçmedi. Bu yarışmalar çok önemli, çünkü vererlär eni bir soluk, eni bir dalga artistlerä yazmaa ileri dooru gagauz dilindä türküleri, ilerletmää dilimizi. Da sanêrım, ani öteyä dooru bu yarışma lääzım yaşasın. Kutlêêrız bütün Gagauziyayı 30-uncu yıldönümünnän. Bütün Gagauziyaya saalık, birlik, açık gök hem dä usluluk. Bän dä katılêrım bu gözäl kutlamaklara, hepsi yaşayannara. Olsun saalıınız hem dä Gagauziyamız sade yaşasın. Ettiysän yolculuk aklına, sän o kablet ekranına. Dedelär bizim bilä, hepsinä katı dünnä bölä. Olsun toprak arasında, yorulsun açık etrafta. Birlik olsun kafasında, bilä olmalık şimdidän. Yoksa bir kolaydan insana yaşamaya sevinmää. Я получила неимоверное удовольствие от общения, во-первых, с нашими артистами, За кулисами царила очень дружественная обстановка. Мы все перезнакомились. Я получила поддержку. Так как это был мой дебют, не скрою, что я действительно очень волновалась, переживала. И когда я поделилась тем, что это будет мой первый выход на сцену с песенным номером, то все участники мне оказали поддержку, давали советы, пытались подбодрить, развеселить. Мы даже танцевали за кулисами. Вам это не было видно, но нам было весело. И с этим настроением я вышла и с удовольствием исполнила тот номер, который подготовили для зрителей. Я благодарю зрителя за то, что так тепло встретил, за эти цветы чудесные, за то, что теперь, возвращаясь домой, я смогу обнять своих детей и увидеть гордость и радость в их глазах. Я очень счастлива. Идея выступить на этом конкурсе посетила мою подругу Виктория Федотова. Она написала эту песню, она сочинила мелодию и поставила меня перед фактом, что её должна исполнить только я. Естественно, после 20 лет перерыва в плане пения это было для меня шоком, но благодаря её поддержке мы всё сделали и в итоге осилили даже национальный такой конкурс. Я хочу сказать, что среди моих знакомых очень много почитателей гагаузского народа и гагаузской культуры, поэтому этот конкурс, так как был приурочен к 30-летию образования гагаузской автономии, является для меня также стимулом снова вернуться и снова напомнить о том, что гагаузы очень талантливы, очень веселы, в них очень много жизни и энергии. И я уверена, что мы и на республиканском уровне также нашу Гагаузию прославим. Bän oynaycam, sän görmeycän, canım çalêr, sän duymaycan. Sevgim benim lüzgär gibi gün-gündän kaplêêr beni. Sän gülersin, bakacam, susacam, bu dünnä aydınnandı. Korkêrım, bir gün söleyecäm, ama arzularım içimdä kaldı. Canım çalêr, sän duymaycan, sevgim benim lüzgär gibi gün-gündän kaplêêr beni. Bän bu konkursta aldım ilk er nominaţiyada en ii türkücü. Buna bän çok sevindim. Pay aldım konkursta ölä türküylän "Gagauziyam Bucam". Onu yazdı benim bobam Mihail Paçi. Bu türkü patriotik temasına, biz göstereriz kendi duygularımızı, saygımızı bizim ana dilimizä. Da isteeriz, ani oguz ruhumuzu ilerledelim hem kulturamızı ilerledelim. Bölä yarışmalar çok önemli bizim kulturamıza deyni, çünkü her yıl biz lääzım açalım eni-eni türkücü, eni-eni türkülär, angıları bizi üürederlär saymaa kendi halkımızı. Da bu çok önemli. İnsan da, angısı geler bölä konţertlerä, bölä duygularlan bizimnän paylaşêr. Bizä deyni bu çok önemli. Biz arkada taman lafedärdik öbür türkücülärlän, ani bizä deyni bu yarışmak da diil. Biz toplandık, biz biri-birimizi tutturdêrız da bu bizä deyni çok büük konţert diil, o kadar yarışmak, ne kadar konţert, ani neredä biz paylaşêrız kendi duygularımızınnan da biri-birimizi tutturêrız. Bizim halkımıza deyni çok önemli bir yortu geler. Bän bütün ürektän adêrım, olalım birliktä, sayışalım, koruyalım tradiţiyalarımızı hem kulturamızı ilerledelim. Biz büün pay aldık bu yarışmada türküylän Ana tarafım grupasından. Türkümüz Gagauziyam benim. Biz aldık laflara görä ikinci er, hem dä siiredicilerin en önemli bir ödülü genä bizim grupamız aldı. Onuştan sayêrım, ani bu gözäl bir gün geçti. Bän ilk sıra deneerim kendimi bölä bir yarışmada, ama saa olsunnar, gözäl çaldılar. Bizim jüri dä kabul etti o lafları, o teksti, angısını biz bu yarışmaya verdik. Saa olsunnar, sanêrım, ani hepsinä dä dilerim, kolay gelsin. Gran-pri ödülünü Eni türkü ikinci regional yarışmasında türküylän Kurtar canını kazandı Mariya Guç. Lafları yazdı İvan Buzacı, muzıka hem aranjirovka İvan Buzacı hem Anton Jasanov. İkinci sıra bän gelerim, ama söleyecäm, ani ikinci sırada bän artık görerim. Ani var ne, nesoy insannar görerim, bu nicä büümüşlär bu insannar. Ani bu yıl taa çok biz duyduk, taa gördük, işittik, duygulandık insannarlan, angıları çıktılar bu sţenaya. Biz gördük, nicä onnar hazırlanmışlar, ne kadar onnar kuvet koymuşlar, ne kadar taa üstün yapmışlar. Çok gözäl, çok mayıl oldum. Şükür ederim onnara, ani buldular kuvet kendilerindä da yaptılar bu işi. Şükür ederim, ani bizim insannar, angıları bulunêrlar kuvettä, onnar yapmışlar, vermişlär bunnara finans, ani olsun bu iş. Neçin dä, ani bana kalsa, nedän biz var nicä ilerleyelim, gösterelim kendi kulturamızı, laflarımızı, dilimizi neredän? Te bu türkülerdän o, biz pek annamêêrız pek bu işleri, ama buradan çıkêr. Ani buradan biz ilerlederiz, bölelikle bu taraftan biz ilerlederiz bir bizim dilimizi. Şükür ederim. Benim tatlı, tatlı Gagauziyama ne var nasıl bän söleyim devletimä. Ani ilkin ko insannar bulunsunnar birliktä. Bu bizä o kadar önemli, ani bizim cannarımıza girmesin prost düşünmelär. Kolayın onnarı, kolayın onnarı bizä diil lääzım. Bizä sade islää, sade islää pozitiv düşünmelär. Te bunu isteerim sölemää. Yaşasın Gagauziya. Eni türkü yarışmasından sora Gagauziyanın muzıka fondu 13 eni türküylän gagauz dilindä zenginnedi, söledi kultura bakanı Marina Semönova. Büün yazıldı taa bir sayfa. Biz büün ilerledik, adımnadık taa bir adım ileri. Saa olun, ani çalışêrsınız, ki gagauz halkın kulturası ilerlesin. Saygılı seyircilär, Eni türkü regional festivali geçän yıl Gagauziyada Seftä geçirildi. Yarışmanın tarıcısı Yuliya Arnaut oldu. Türküylän Anam türkünün laflarını yazdı Todor Zanet, muzıkayı kurdu kompozitor İlya Filev. Bizi duudurêrlar sançı içindä. Seftä ısıdêrlar sıcak küsündä. Sevgilim, bakêrlar üzümüzä. Hep titirerlär üstümüzä. Biz sä büün saymaa.